BJP, CPM motha khlaiwi dophano mwthangwi manya, aboni bagwino o bodolno yakarwi je motha dophano mwthangna bagwi samung khaio, o bodol bai se dophani bagwi samung tangnai hwnwi uansugwi phailaikha INPT o BJP, CPM yakarwi. Thangnai sal kwrwk romwi BJP, CPM khlai tongmani, phiya o jagao dophano mwthangnani lama kwrwi. Tini INPT habanogo Gondasora-ni CPM, BJP khai tongnairok borok bono yakarwi CPM bana tola phailaikha. Borokno lamsogwi naharkha INPT ni adong Animesh Debbarma, kwcham MLA Rabindra Debbarmano khobwi kubunrok. Tini bodol yakarwi phainairok koktwma thumnairokno sai khwnarikha. Aboni ulo INPT ni adong Animesh Debbarma borokno lamsokmani bisingtwi borok bo haino koktwma thumna sai khwnarikha. Long live! Long live, long live! CPM bai, CPM tai BJP ni phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM tai BJP ni phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. INPT long live! Long live, long live! IYFT long live! Long live, long live! Chini manthai marinai. Marinai, marinai. ADC chongmari dakti dakti ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. ADC chongmari no dakti dakti ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. INPT. Long live! IYFT. Long live! Borok. Bai, tini oro INPT party office o chwng chikonsa press meet ni bisingtwi declaration rwnani bagwi ma achukha. Tini chini party ni bagwi belai tongthokmani kok. Jotindro Tripura, 44 Raima Valley Bidhan Sabha Kendroni Ratan Nagar Village Committee ni bo khoroksa CPM party ni adong, local secretary bo, bini loge 40 family ni somorthon twi bo tini chini party o phai jogdan khlai phaikha. Teibo bini logi alada babe no phaijak Anando Tripura, Chanmohon Tripura nischoi norok bumung sio. Bini asol buphayung bo, bobo CPM ni local committee ni member, Dolopoti Parani bo, ebong bini logi prai 50 family ni somorthon twi bo tini INPT party o phai jogdan khe. INPT o tini jogdan khainairokni bisingo teibo chini sikla bodolni youth force Nobin Mohan Tripura, 25 family ni somorthon twi bo tini BJP Jonojati Jubo Morcha ni onnotomo sodosyo, active member bo, bo tini chongkha je jatini bagwi samung tangnani BJP party o tongwi tangmaya. 3 bochor prai sorkar lai thangkha. Mo sorkar jubokrokno je kok rimani, chakrini kok samani, chini dophani naikolnani, development ni je samungrok kok samani, omorokno khatokjakya wngwi tini Nobin Mohan Tripura INPT party ni bana romphaikha. Ebong chini biswas tongo, Tripura gwnangwi agami New Year paimani poreno, 1st of January 2021 ni pore Tripura o tsunami wngnai, Maharaj Pradyut Kishore, INPT, TSP, IPFT Tipraha, jokhon Tripura rajyo ekta jaga ekta platform o phainai, a jorao Tripura BJP ebong tabukni je IPFT ni sorkarno chajakya borokrok dole dole chini Jukto Front ba chini common platform bo, a platform nischoi ekta bumung rijaknai, a bumungo dole dole borok phainai abo chini biswas tongo. Mo just ekta suruat, chengjak rakha ebong mo chengmung thangwi painai jokhon dopha ek jagao phaiwi bortoman je sorkar, o sorkarni samungno mechenwi chwng jokhon tei kaisa prosason oro twi mankhai, a jora thangwi borok nugwi nai Tipra ebong chini hao, chini dopha bahai khe chwng chini sak bai, chini kok bai chwng sorkar chalok, a dinni bagwi kintu chwng INPT party songram khai tongo. Ebong tei kwbang kok saglak norok jotono sio je phainai salrogo borokni je proshno tongo, chini somorthokrokni bisingo proshno tongo, chini kormirok bibinno elaka thangwi swngjago je bubagra khai boro bubagra bai thansa wngnani kok abo boro sogwi kha. Chwng INPT party office o achugwi no tini press meet ni bisingtwi saklainani muchungo. Bubagra chwng bai tongo. Corona virus manjakmani bagwi Covid pneumonia khaklabo bo bini infection wngkha, a infection ni recovery process o tongo bo, steroid injection naharwi tongo, miyano bini ses steroid injection rijago. Bubagra bai miya bo horo kok wnglaikha, ebong ano bubagra miya horo kaham khe sakha, "Very shortly, we will sit together and resolve all the issues." Chwng je chini pending declaration rok tongmani, abo taratari no khlaijaknai hinwi miya sao. So I am hoping Bubagra will reach Tripura very soon. Ar jonogonni je naimani, dopha thansa khlai, ekta political party wngthung, je party chini borokni bagwi naimwthang rimannai, naimwthang tubui mannai, amtwi sorkar je borok nasingwi tongmani, I am sure chwng abo khlai manano. Tini jara phainai rokno INPT ni bwkhaktwi, INPT ni oro tini uposthit tongo chini party ni senior most AGS, prakton MLA Robindra Debbarma, ebong IYFT ni chini INPT party ni Sikla Bodol ni President, General Secretary Uma Shankar Debbarma tini uposthit tongo. Chwng mo kwtal phainai takhuk songno kha bai khuk bai lamsogo, ebong chini party ni wngwi borok bo kha bai khuk bai no samung tangnai abo chini asa tongo. Hambai. BJP ni phaibo mane kungklok, hinkhe Congress phaibo kungklok, hinkhe BJP phaibo kungklok, wngwi jatini bagwi, ekha jatino nutungni bagwi ang jatino sohojogita khe phai ang, tabo apatoto phaiwi malai pheraka, mane dol tei phai ang sohojogita khe phai. Nwng nukhung khungbo borok no twi phaikha tini ang prai tini 25 bosor bai ang twi phaimani asa khai, 16 poribar ang twi phaimani asa khai tongo. Tabo ano se swi tongo, tabo nwng thai jogajog nadi. Poriye chwng phainai. Nwng bo bodol ni wngwi phaikha tini? Hai? Nwng bo bodol ni wngwi tini oro bo party ni phai? Bo party CP ni. CPIM ni? CPI ni. CPM la tamo tongmani nwng bo pore tong? Hai? Age CPM bo poto tongmano? Mane party ni member. Local songbothon. Local songbothon ni member ang. Nini mung khai? Jotindra Tripura. Para khe para? Para Rosni Raja Para, Ratnanagar village. Rosni Raja Para. Gondasora? Gondasora. Village Gondasora, Dolopoti village, ang khe BJP samung khlaio. Khlaimani bisingtwi ani bumung khe Nobin Mohan Tripura. Hinkhe ang to BJP ni Jonojati Morcha, Jubok Morcha ni sodosyo. Obo samung khlaio, obono yakarwi ani dopha jati Bubagrani dol ni bisingtwi INPT go jogdan rwkha tini jora twi. Ani dol emne 25 poribar twi phaimani chesta khlai tongo ani jibon. Teibo chwng meeting mising program khlai khe teibo barigwi manai obtai chinta bhabana. BJP tongmani ang Chan Mohan Tripura ni biphiyo, ani bumung khe Ananda Mohan Tripura. Hingkhe ang oroni BJP go tongwi naikha, obo chini bagwi kuno samung tangnani hamya ye ang CPM go bar thangkha. CPM go bar thangwi ano AG hoite local committee ni member khe rikha. Hingkhe tai ang uansuk naikha, CPM bo hamya chini jati ni bodol ni bagwi samung tangnai maya hino chini Tripura Tipra Motha o ang phaikhe samung thwi rwgwi pran rwgwi tang sinai hino phaikha. Ta bo party o jogdan rikha nwng khai? INPT. INPT o?